Yiántu thík 150 bosór age Sadullar sóror mazé uggúa fuo, zar nam accíl dé ki Muhammod Abdul Jobbor. Ze sulor mazé yágguar hoicca halaiyé, é sulor mazé yággua dahá zar dé ki honóggua manúic gáñçottu zaibar cómot mazé zodi nou loi zade óile manúic íbaye nou loi nozaitó, fanír uottú áñçiyóre zaitói. Honókkan but zodi íbaré félai zargói dé óile but yían ó hon hóraf ói zaitói. Akír éilla kerektar ín ze sulor mazé Atahasór Sadullar sóror manúic, Boli Bazaror manúic, Mundu elakar manúic ókkole zettót íbar adot yían deikké, é sulor mazé yágguaré beggúne ki dahá cúru dóijje? Fóoir Moloi Cáf. Fóoir Moloi Cáfor zonom 19 cótor mazé óiye dé yé. Fóoir Moloi Cáfor zekkán sóiyi nam asé yían óilde Muhammod Abdul Jobbor. Fóoir Moloi Cáfor bafor nam óilde Ahammod Ali. Fóoir Moloi Cáfor entahal 1980 mazé óiye dé yé. Uzu 80 bosóror umoror mazé. Fóoir Moloi Cáf uggúa Allar keramoti ola manúic accíl, yáni Allaye supar pawar diíl dé éilla uggúa manúic accíl. Ibá óilde Fóoir Moloi Cáf zekkán modorasár mazé táito, Ammodiya modorasá yíanor cíl. E cíl ibár mazé leká asé dé, Muhammod Abdul Jobbor Kanallahu Sisti Sabiri Hanifi. E cíl íbar thaitel loiyóre añára yíano buzí fari dé, Fóoir Moloi Cáf uggúa Hanifi mozaháfor manúic. Fóoir Moloi Cáfor kiramot nombor 1. Ek din uggúa manúic Kiyari Farangottú Fóoir Moloi Cáfolla uggúa haththól aner. Ze sulor mazé zamaiye haththól luwáre ainto sár, é sulor mazé bouwe bicí namonzur óiye. É sulor mazé bouwe hoitó sár dé ki, añár gasór ze uggúa bodda haththól asé, íba kiyólla gori íbaré diya goi foré. Íbaré nodiyó hoiyóre, zamai loiyóre, bou loiyóre bazabazi óiye. Haththólo bicí bodda, akír óde óde hoijja ónor foreyó zamaiye bola zuri goríyóre óde óde haththól íba Fóoir Moloi Cáfor ére niyé. Akír ze sulor mazé zaiyóre Fóoir Moloi Cáfore haththól íba diyé, é sulor mazé Fóoir Moloi Cáfe haththól íbaré nógosé. Fóoir Moloi Cáfe yágguaré hoódde, tuáñr haththól luwa folanáre do. Tuñí folanar fáñti zaiyóre haththól luwáre gañraiyóre aiyó goi. Fóoir Moloi Cáfe lamba baçí ar kessú nóhoó. Yíanttú haththól luwáre ze sulor mazé gañraiyóre aijjói, tói tarfor haththól luwáre gañraiyóre zaiyóre Fóoir Moloi Cáfottú fusár lodde, "Huzur, one haththól ibá kiyólla nóhoó?" É sulor mazé Fóoir Moloi Cáfe yágguaré zuab dedde, "Tuáñra ze sulor mazé haththól ibá anór, é sulor mazé dunízon hoijja diyó. Haththól ibá aníbar cómot mazé tuñí razi accíla, tuáñr bibi razi nuaccíl, étolla bóliyoré haththól ibáre aññí hái nofaridde." Akír é hótagán fúnonor fore, boóut cómoi haçonor fore, óde óde zamai Kiyari Farangor mazé giyé. Zonor fore nizor bibiré hoódde, "Tuñí de bicí búl ham gorí félaiyó, ibá de bicí bodda uggúa oliya mikká manúic. Eré añára ze hoijjagín diyí ín íbaye ére hóbor faiyé. Tuáñr loiyóre aññí loiyóre hoijja bazéere ze uggúa haththól aññí niyí, é haththól íba Fóoir Moloi Cáfe náha, bólke meçir bútore gañrai aijjé." Akír é hótagán óde óde bibiye fúnonor fore boro affús háiye. Aññí ken eto boro ham goillám hoiyóre nize baze uggúa báfilo. Tói tarfor haththól íbar moósum zonor fore, muúntu arek bosór aiyér diya bosór íbar mazé uggúa haththólor moósum aiccé. É sulor mazé yó óde óde beggúnor ze uggúa gasór haththól asé bodda, é haththól íba Fóoir Moloi Cáfore dibollá bóliyoré niyé. Akír haththól ibá ze sulor mazé niyé, é kefor mazé Fóoir Moloi Cáfore diyé óde óde. Mogor Fóoir Moloi Cáfe de hoói fare, itará e kefor mazé ze uggúa haththól diyé, én náki razi robbot loiyóre diyé, náki óde óde foóilar díkka hoijja fázzat ónor fore berazi loiyóre haththól niyé. Tói yíanttú ki goillé óde óde Fóoir Moloi Cáfe hoói faronor fore, ar uggúa sáñti manúic yar agor bosór uggúa ze maincé óde óde haththóloré gañraibar cómot mazé sáñti diyé, íbaré adde ibáre hoódde, haththól ibá nizo, haththól ibá gañraiyóre goi, ére ar uggúa faiba de íba loi aníba. Héng hoiyóre óde óde Fóoir Moloi Cáfe haththól ehón niyé diya, e bosór niyé de haththól íbaré gañrai aijjói. Ibá gañraibar cómot mazé yar agor bosóror mazé ze uggúa haththól niyé íbaré tulá forer. Ze sulor mazé haththól íbaré tulér, é sulor mazé haththól íba dahá zadde ebbe tottaza. Zeilla niíl éilla. Tói tarfor Fóoir Moloi Cáfe ze uggúa yar agor haththól accíl íba háiye. Haththól fisóttu zennúa niyé énnua ar náha. Keramot nombor 2. Kissú kissú maincé eén hoitó saá de, Fóoir Moloi Cáfore zodi añára aziyairé dekí de óile, hali añára Fóoir Moloi Cáfore Saudi Arebiyar mazé ze sulor mazé añára hós goitto zai, ze sulor mazé hós gorí, é zagar mazé Fóoir Moloi Cáfore lot fai, ín hoitó saá. Yíanor zekkán riyeliti asé, sóiyi hotá asé, yían hoóille, ín hoilé, Dóro, ze sulor mazé hós goríbar uggúa cómoi aiyé, mac aiyé, é sulor mazé bóle fóir moloi safe, fóir moloi safor ze uggúa síra praibét rum asé góror mazé, íbar mazé doroza ókkol, kírkiri ókkol baníyoré gólé goi. Tói tarfor ebadot goré. Tói é rum íbattú Allar ki kuduruti hone hoór, ekku mottot fóir moloi saf Mokkar mazé zaiyóre hós goré goi diyé. Tói akír ei hóbor yián hoilla faáin hoilé, Mokkar mazé ze sulor mazé maincé Kaba Córifor mazé ódode hós goré, é sulor mazé yé goré siné dé manúic ókkolé deké. É siné dé manúic íba ze sulor mazé nizor fémili ókkol loiyóre hotá hoó, telifónor modot loiyóre é sulor mazé yé goiyé hoitó saá dé ki, añára haliya hós goríbar cómot mazé fólanar oddó lot faiyí. É sulor mazé maincé yián fúniyoré taajub óde ki, añára tó fólanar eré dekkílam, fólana ére keéne giló, héng hoiyóre manúic ókkol taajub óde yé. Éilla gorí goríyoré fóir moloi safe 40 cót foijjonto hós goijjé hoódde yé. Ze uggúa nizor parsenel rum asé, íbat gólé goi, yá uggúattú asimbir mazé keéne keéne hós goríbolla foóñse goi yían, yá uggúa de tóile Alla zane de yá. Aññí hoói fari báiyain ókkol, onoráttu kintú e hotá iín fúnte boro taajub laibó. Akír añára hísthori zana motafek murubbi ókkol, molana ókkol, mufti ókkol, kari sáf ókkol, itarár sóiyi informécon motafek aññí yián faiyí de yá. Keramot nombor 3. Arek bosór ódode fóir moloi saf hós goitto giyé, é sulor mazé manúic beggín hós gorí aizaibar cómot mazé fóir moloi safor muúntu uggúa manúic dekédde de céitta manúic haner. Íbar zefor mazé úde duwá thiañ asé. Kiyólla haner héng hoilé manúic beggín fíri aizagiyó farer, yá uggúa fíri aizagiyó nofarer. Kiyá yá uggúattú thiañ fúrai giyói hísafe. É sulor mazé fóir moloi saforé ze sulot thoiyé, fóir moloi safe ar yá uggúare honó kissú no hoó, tuáñttú thiañ hoówa asé fusár loiyé. É sulor mazé manúic íbaye zuab dedde, añáttu duwá thiañ asé. Tóile tuñí zoó duan yiánottú duwá murbatti loi ano. Fóir moloi safe manúic yá uggúare aidhiya diyé diyé. Tói ódode manúic íbaye fóir moloi safor aidhiya motafek duwá murbatti loi ainné. Yá manúic íbaré fóir moloi safe aidhiya dedde ki, e murbatti iínoré tuñí dóro, dóronor fore murbatti iín zetún foijjonto no niya, zetún foijjonto no ore, étun foijjonto tuñí suk nokúliyo. Héng hoiyóre fóir moloi safe ekkán yá uggúare cíken no deháiye. Akír ze hotár e bul, ze sulor mazé mumbatti iín dóraiyóre ódode óri giyói, yá uggúaye ze sulor mazé suk kúille, é sulor mazé manúic íba saádde nizor decór mazé. Hontú hontú manúic ibá uri aiccé né, ná filing loi aiccé né, ná áñçi aiccé né, íba nize baze hoói foijjonto nofaré. Dhairek nizor bíçar mazé foóñiccói hoódde. Boli Bazarot ók, Mondhut ók, Sádullar Sórot ók, Dúmbait ók, elaka íinor mazé becbák maincé ze hodún elómdar accíl, zeén néki jadu thuna, oinno oinno jinícor uore biccác nogoittó manúic íine fóir moloi saforé becbáke fool hoitó. Mogor ar hodún manúic asé dé ítara hoói fare dé fóir moloi saf asóle fool de noó, íba óilde Allar fool. Íbar e adot iínoré kissú maincé biccác goittó, ar kissú maincé biccác nogoittó. Keramot nombor 4. Akír eilla yó óiye dé asé, fóir moloi saf ekkán sóforot zaibar cómot mazé íbar ze hodún sáñti manúic asé, yáni estúdhen óggua yá uggúa siniyar manúic óggua. Toi ítara ze sulor mazé no loiyóre giyói, fóir moloi saf fisé fori giyói. Akír ítara ze sulor mazé no loiyóre giyói, fóir moloi safottú zettót let ói zargói, fóir moloi safe e faní iínottú áñçi giyé né náki uriyóre giyé, tará hoói foijjonto nofaré. Bólke ze sulor mazé no olattú fusár loór, é sulor mazé hoitó saádde ki, na, añára te hoói nofarí, íba keéngoríyoré ailó, añárar no to nuuçé, héng hoiyóre taajubi hár. Cúde añára musúlman ókkolór hotá noó, añárár musúlman ókkolór gobáyi noó, ze hodún Sádullar Sóror elakar mazé Mok accíl, Murung accíl, Kúñcamma accíl, ítara foijjonto hoitó saá dé ki fóir moloi safottú necarel supar pawar accíl, yáni kudurotittú de de hodún pawar accíl, ziín oinno maincóttu no accíl é zobanar mazé. Fóir moloi saf akser no samman iín zodi nafadde óile, fóir moloi safe nizor saddorgánoré fanír mazé mela maribó. Yáni ze rastaganottú zar, hál ók, doijja ók, yíanor mazé zodi mela maredde óile, é saddor yíanor mazé uçíyoré, báci báciyoré, fóir moloi saf kulor mazé faragói. Yá gottú ziyót za fore yíyot zagói. E hotá iínoré kintú onorá taajubi hoilé hoit faro, keramot hoilé hoit faro. Zeén néki eéno hodún rikot asé, fóir moloi saforé ze maincé bála nozore ador goittó manúic íin kamiyab óiye dé asé. Ar kissú manúic eéno asé dé, Fór moloi sáfore ze maincé bicí naforot goittó, yían fór moloi sáfor dilor mazé zana óigiyoi. Manúic íba ódede fána óiye dé yó éilla rikot asé. Báiyain, aijkal onorá añáráttu kintú bicí manúic asé, bicí elómdar ókkol asé. Boóut kamiyabi manúic ókkol asé, mogor eilla manúic somi giyói dé yá. Báiyain, arekkán hotá onorá note gorí rakíba dé yían óilde ki hoilé, e bídiyo ibár mazé aññí ze hodún fotó yus goijjí, fotó iín kintú ekkánó thík noó. Iín beggín AI ottú loiyóre aññí yus gorídde. Yáni artificial intelligence ottú loiyóre iín hodún banauti fotó yus gorídde. Kiyá noóile eré boóut báiyaindé tháaribó dé hotá motafek fotó iín zettót mein goijjé, fotó iín zettót óde óde óiye, tóile Jamale ze hodún fotó daháiye eré iín fóir moloi sáfor fotó óit fare éilla bafibá, etálla bóliyóre aguri hoói didde iín sóiyi fotó noó. Báiyain, kissú kissú burá buri ókkolé hotá hoóde uwá. Foñtór mazé bóle cúna, híra, mutti, juhár, dón sombotti beggín feçái fa. Mogor nafa de ki uggúa bála insán. Fóir moloi sáf tarár díkka bála insán kintú e duniyaittú giyói dé yá. Mogor ítarar hístori kintú añárár dilor mazé de burá burir mukór mazé aijjó foijjonto táai giyói. Ibár ze hodún taajjufi nomuna asé, iín aijjó maincór muké muké táai giyói. Etólla bóliyóre aññí boóut risác goríyoré e bídiyo uwá part 1 banaiyí dé yá. Allaye zodi óiyete basar adde óile aiyér kéfor mazé part 2 aníyum. Onorár dilor mazé zodi kissú cíkibar adot táadde óile, moncá táadde óile, onorá eilla eilla important ókkol historical bídiyo faibálla bóliyóre añár cenel adde añár page oré follow goillé onorá fottí din eilla bídiyo faibá. Assalamu alaikum.